banyak perbincangan di media sosial mengenai mantan anggota Gerakan Aceh Merdeka, GAM, yang bergabung ke partai politik. Beberapa netizen menyebut bahwa ada anggota GAM yang berada di partai-partai tertentu kerap menyerang atau memaki rakyat yang mengkritik mereka. Namun, penting untuk diingat bahwa tidak semua mantan anggota GAM yang terlibat dalam politik bertindak demikian. Bahkan, ada banyak yang tetap mengedepankan sikap baik dan ramah, serta ribuan mantan anggota GAM yang tidak terlibat dalam politik, melainkan memilih untuk hidup damai bersama keluarga mereka. Setelah Perjanjian Damai Aceh pada tahun 2005, sebagian mantan pejuang GAM memang memutuskan untuk bergabung ke partai politik, termasuk Partai Aceh yang memiliki basis dukungan dari mantan anggota GAM. Dalam perjalanan politik ini, tentu saja ada dinamika, dan kritik dari masyarakat adalah bagian dari proses demokrasi yang sehat. Namun, tidak semua anggota partai, termasuk yang berlatar belakang GAM, bereaksi negatif terhadap kritik. Banyak yang justru berusaha mendengarkan suara rakyat dan berkontribusi positif bagi kemajuan Aceh. Bahkan, sejumlah tokoh dari kalangan mantan GAM yang terlibat dalam politik telah menunjukkan sikap kepemimpinan yang baik, berusaha membangun daerah mereka, dan bekerja untuk kepentingan masyarakat. Mereka berusaha menjaga warisan perdamaian yang telah dicapai dengan susah payah dan memahami pentingnya dialog serta penghormatan terhadap perbedaan pendapat dalam demokrasi. Di sisi lain, ada pula ribuan mantan anggota GAM yang tidak terlibat dalam partai politik. Mereka telah memilih jalan hidup yang berbeda setelah perdamaian tercapai. Banyak dari mereka lebih memilih untuk fokus pada kehidupan keluarga, pekerjaan, dan usaha pribadi. Mereka tidak terlibat dalam kegiatan politik, melainkan menjalani kehidupan sehari-hari dengan damai. Beberapa dari mereka merantau ke luar negeri atau memilih tinggal di Aceh, membangun masa depan yang lebih baik tanpa keterlibatan politik. Kehidupan mereka yang sekarang lebih tenang dan harmonis, jauh dari konflik masa lalu. Mereka telah menemukan kedamaian di tengah masyarakat dan berkontribusi melalui berbagai cara, baik dalam bidang ekonomi, sosial, maupun kemasyarakatan. Kisah mereka adalah bukti nyata bahwa transformasi pasca perang adalah mungkin, dan banyak dari mereka yang dahulu pernah terlibat dalam konflik, kini menjadi bagian dari solusi dalam membangun Aceh yang lebih baik. Hana galak teuh sagai, hana sopan uroe nyoe tadeungoe di saat ikheun mandum awak GAM haram jadah, hana ingat keu jasa tanyoe jameun taintat bu. Bahkan uroe nyoe kai lagée reugam boh soh awak kamoe ureuëng teumeusoh. Hana ka ingat jasa kamoe uroe jih watée kah meundap hana meupeugah, bahkan meuintat bu, meuintat rukok. Uroe nyoe sabe-sabe keudroe-droe ka kheun meunoe. Seubeuna jih nyan salah, seubeuna jih hanjeuet kheun meunan. Lôn rasa ilôn meunoe hana bandum. Bék neukheun-kheun meunan bandum. Cukôp jai meuribée mantan kombatan GAM cukôp geuh akai. Bahkan hana neuturi droeneuh. Bahkan rab bandum tanyoe uroe nyoe bansa Aceh ureuëng bantu GAM, bahkan GAM sendiri uroe nyoe. Bék neupeumandum. Hana mandum meunan. Adak lôn mantan kombatan GAM ngon-ngon lôn sampoe uroe nyoe hana iteujun bak politik dum meuribée. Kabeh luwa nanggroe keudeh, Malaysia, di Jakarta, di Medan ka meusipreuk. Awaknyan biasa-biasa mantong, hana meukeuteupeue pih nyan mantan kombatan GAM. Bék takheun-kheun awak GAM mandum saban, hanjeuet meunan. Nyoe peusan dari lôn tuan, dosa teuh. Hana saban mandum. Bék lé neupeugah masalah-masalah GAM, hana lé masalah GAM. Takeunang mantong deungon cara weueh, pahét, sakét. Kiban neupeugah teuma. Nyang jeulaih uroe nyoe bék neupeumandum, hana saban mandum. Nyan sagai peusan dari lôn tuan keupada ureuëng-ureuëng droen di saat beunci keu mantan kombatan GAM, keu awak GAM, bék neukheun-kheun. Meuribée mantong GAM cukôp geuh akai uroe nyoe. Bahkan uroe nyoe hana ipeureumeun sapeue lé, kiban ipeureumeun memang hana lé, ka gagal, ka damé dumpeue. Peue tabahas masalah Aceh Merdeka lom hana lé. Masalah mantan cit meunan. Nyan mantan geukheun hana lé, lagée peurumoh droen kai meukawen gob nyoe peurumoh droen kheun mantan. Bék lé tabahas sakét até teuh mantong. Maka jih bék neukheun mandum, bék neupeusaban mandum. Meuribée cukôp geuh akai uroe nyoe. Bahkan keuluwarga droe lam gampông droe mandum geuh hana brôk akai. Le hana brôk akai ngon gét. Maka jih bék neupeumandum. Ha, ban beusopan dan jaga tutoe bék leupah-leupah. Nyan bagi lôn hana beungéh lôn neukheun meunan kareuna emosi neuneugi that-that ka 10 thon Aceh lagée nyoe. Tapi bék neupeumandum. Nyan sagai peusan keupada ureuëng droen nyang kheun-kheun, nyang beunci mungken. Hanjeuet peumandum beuh. Assalamualaikum. Kesimpulan, tidak semua mantan anggota GAM yang terlibat dalam partai politik adalah mereka yang merespons kritik dengan negatif. Banyak yang berperan positif dan berkomitmen untuk membangun Aceh. Di sisi lain, ada juga ribuan mantan anggota GAM yang tidak terjun ke dunia politik, memilih untuk hidup damai bersama keluarga mereka. Penting bagi kita untuk tidak menyamaratakan pandangan terhadap mantan anggota GAM, karena banyak dari mereka yang telah berubah dan berkontribusi bagi masyarakat. dalam berbagai cara yang positif.